Peb yuav pais thauj nyuj ntag na, cov me phooj ywg thiab tus tij na yom. Tij laug tias cas peb tsis yees peb cov nyuj rau nej saib li, hnov peb tham tham xwb peb yuav pais laij nyuj tiag na yom. Hnub no ces peb mus thauj nyuj kim kim na, kim tag zog li tab sis mas lam yuav li na. Ces hnub no peb cov peb peb kwv tij ntuj kuj nyuag ka zog ces peb ho yuav pais thauj na. Pais, hnub no ces nej yuav pom peb cov nyuj tiag na. Tsis nom tsab nyob tsis tau li los. Phav rau nom tsab los phav sawv daws na. Sawv daws ib as thiv, tsab los ib as thiv no, pub nkawd pais, ces mus li rov qab nrog pub nkawd pais. Ces pais pem kuv niag kwv no rau nram laj khaib ces pab mam li ob lav kiag los yog ib lav ntau. Pais, peb tawm plaws rau hauv nroog laj khaib lawm. No ces qhov kev kawg nkaus nrad ces yog nram tab laj na. Los pem kuv niag kwv kho tsheb los mus na no. Yuav mus rau roj, rau roj lub paj no na. Los nyob ntawd. Pab thiab. No ces pais nram laj khaib na, ntsia na. Laj khaib qhov no ces lub phuv xab nyob tim no. Ces peb teg phab xis no tod na. Phab xis no tod, tab laj nyob nrad ces phab xis no tod. Ces leej twg tsis paub ces tuaj txog tus taw choj phab xis no ces txoj kev phab xis kiag qhov no pem ces pais pem peb na. No ces muaj tus choj nyob no na. Pab no ntshe tuaj hais plaub, tuaj mus dab tsi paub. Teb qhov no ces pais lub roob me me quav sab tim no ntxoo plaws sab tod ces laim phab laug thiab na. Peb vij me nyuam roob no na. Rau tsis muaj xam nyas li. Tab txhob nres qhov nkhaus thiab na. No ces txoj kev pais rau sab Loj Ceeb na, txoj kev tod na. Peb teb txoj no na, txoj no ces pais kiag rau sab thab phuv ntag. Sij hawm no peb tuaj txog ntua rau ntawm mab tsev, mab zos na. No ces peb yuav ib tug nyuam nyuj nyob ntawm lub tsev daj daj no. Peb yuav ib tug nyuam nyuj nyob no ces mab kuj pais hauj lwm mab tsis tau los thiab no ces kuj hu xov tooj kom mab los thiab tso peb muaj ib tug mab nws ho yuav coj peb mus saib nws tus nyuj thiab no ces peb ho yuav pais nrwb seb puas pom tus mab ntag peb pais saib nws tus nyuj thiab. Rau qhov tias peb no tuaj no ces peb txhob txwm tuaj saib nyuj tuaj yuav nyuj xwb ces lawv muag tus phem tus zoo los yuav tau xauj kom tag. Xauj lawv muag tus phem los lam mus xauj seb puas pom tej tug zoo ntag. Pom tej tug zoo ces lawv muag tus phem los taij tus zoo, lawv kam los ho yuav, lawv tsis kam los ho tsum. Ho tej tug lawv kuj muag tej tug zoo thiab. Peb mus nrhiav mab, mab nyob qhov twg? Mab, nrhiav lawv mab na. Yog mab ces peb ho yuav nrog mab mus. Hnub no ces caij tsheb loj xwb ces yuav thauj nyuj ces tsis ntshai tsam lawv nyiag tsheb dab no. Ntshai tej qhov tsam lawv nyiag muab fais sis peb muab fais xauv sim thiab. Ces peb ho yuav nrog mab mus saib mab ib khub maum nyuj, maum me nyuam no. Qus qus, pem tseem yog rub xwb. Qus qus tag zog. Ces ib pliag nyob kom swm seb nws puas seej li cas na. Pais puag saud seb nws puas seej li cas, muaj tus maum yuag tod na. Maum yuag nruab nrab, coj ib tug me nyuam me me quav. Li cas los yeej qus tsawv ntag na. Ob tug no nws muaj me nyuam nws kws me nyuam na. Yog txhob muaj me nyuam no thiaj seej thiab. Tas nplog tias yuav seej tab sis nplog muab ntes txhom me nyuam los. Txhom ntes me nyuam. lwj kav hlab ntawm ib zaug ces nws cia li kws me nyuam tsis kam los li. Tus maum no, maum no Nplog hais kaum tawm los yog kaum tawm li cas li na. Tus nyuag tseem me quav no me. Rub xwb na, Noob Xais, vaj npoj qhais npeej dub. Yab mas hem de, luj mas kom noib de. Qhov cub mas tsis khuaib los pais liab xwb. Ob tug xoom tus neb kom nab no, xoom tus txheej neb mas tuib. Xoom txheej neb mas tuib, mej kha mas cuai thiab. Kaub ko dab Noob Xais, kaub ko dab. Qhov pan au pais liab xwb, neo xwb. Khwv vaj qhuaib hwb caws thiab los yam hwb pem hab thab nab tes. An ni los mus mej nws vaj ngua ko npo no coib coib pas lws kom pas tuaj coib pas lws. Qhov mej cab lub pub diav lawm. Noob Xais, tsis kaub li ko dab. Mab qhaj li cov. Qhov au pais npam pes phab nyaj lais tib. Npam pes na. Tsis kaub li ko dab qhov xwb, au pais liab xwb. Au twb xoom xees pais. Xoom xees, xoom xees pais. Lawv yom. Au ko au xwb. Qhov pais liab xwb. Kis qhaub qham diav ko pab ej li no. Lam yuav na. Yuav kiag tus nram no ntxiv. Tab sis tus nram no ces tus kwv coj mus yug no ces ntshe xyov wb puas yuav kam thiab na. Tsam no ces peb twb yuav lab nplog niag nyuj ces peb twb los txog puag tim no los thiab kev tsheb ces nyob lawv cov tsev pem toj xwb na. Peb mus ces peb mus yuav puag tim, puag tim daim teb tim no xwb. Daim teb ncaj ncaj lub tsev no tim, ncaj lub tsev tim, daim no tsis muaj zaub puag tim, yuav daim puag tim xwb. Nag hmo mas peb thiaj yuav ob niag phaw mas yuav lub tshav, lub tshav muaj zaub nruab nrab no, lub tshav muaj zaub no nag hmo. Ntawd twb muaj ob niag ntawd cab tim tsev no thiab na. Los txog puag pem kev tsheb no ces mab muab nyuj khi rau pem no. Mab muab nyuj khi rau pem lub nkuaj pem qub kev no. Tos ua peb yog mab mus cab mab li puag pem los na. Puag pem los ces mab pais xwb, peb tsis pais saib pliag nyuj qus ces ho khiav thiab. Yog no peb yuav los yog no tus me nyuam liab liab nag hmo tos thiab ces yog no los tuaj thiab ces yuav pais ua ke puag tod. Tab sis peb yuav nce ob tug tom no tso na. Nce ob tug tom no tso peb mam li ho pais txhom tus liab liab me me. Tam no ces nce laij na. Nce laij ces muab yees rau sawv daws saib yom. No mas qau hlauv leg xwb no. Yog tias tus no qau hlauv leg xwb na. Cov nyuj phan xwb na yog. Qhov xwb tus phan nab txwv na. Mej na. Kuv neb ob tab loj li os. Heev nkaus li tsis muaj yim yom. Tus muaj yim nraub qaum no. Tus neb mas nyob vaj phoj mas pes nguas haum. 60 lab. Phoj mas ne, phoj mas npoj nyiaj nyiaj. Tsis daws li, pliag laj cab los. Ob tug no ces 20 lab na. Tus loj ntxiv tus me si lawv muag luaj tib teg, 20 lab ob tug. Tus no ces yog nyuj phaj xuv xuv li, qau mas hluv leg xwb. Tom no ces nyuj Hmoob. Kub ntev kawg niag npaum phaj xiav xiav no. Nplog cuab nplog cov los tshuav ib tug me me no. Tus liab liab, tus liab liab me me dhia pem. Peb yuav nce kiag. Tus ntawd tus twg ne, tsis yog tus ntas xwb, tus nti maum dawb no yog. Cas tus ntawd kuv txawj tsawv ne. Tus ntas kuj yog tus ntas txawj tsawv ne na. Nkaug cov ntawd sib zog ntsos phab xis. Tej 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 xwb. Txawj tsawv. Txawj tsawv na. Cas nws pes ntes tus nyuam xiav xiav me no. Au tus dees de. Tus ntawd. Vaj vas nib vaj tus dees de. Vas nib hauv vaj tus dees no de. Qhais tus dees no. Tus dees no vas nib vaj. No los nce lab kiag. Tus no me tas tas li. Tus no me tiag. Tseem tshuav ib tug me tshaj tus no thiab na. No mas peb hais ib tug xwb tab sis tag kis no ces nplog hloov siab na. Nplog tias tsis yuav ob tug ces nplog tsis kam thiab ces tau yuav ob tug. Yog ib tug xwb ces nplog tsis kam muag thiab. Tus nyuam liab liab me me quav. Nag hmo yog tus khiav khiav no, mab tsis keej ntes ces ntes tsis. Fab mas kis kws koj na. Tus ntag koj txawj ho ntag. Mas kis kws koj na, kws kis. Pais nam tus me no npaum dai. Qhov es, qhov es. Soo xwb ces. Laib sab kub. Laib no. Laib, laib si mas. Kav liam, kav liam, kav liam na yom. Kav liam na, txoj tsheb tso. Muab kho tsam plig plas thiab. Haus xoom kaj. Me tiag. Pais khi ntawd. Pais nrog mab rub ntawd. Rub nyuj nce ces rub no xwb, niag no me dhau mas nyob nce. Peb hais mas peb yuav tus no xwb, peb yuav tus me me aiv. Tus lub voj loj dhau. Hais peb yuav tus me no tab sis mas tag kis no ces nplog pauv lus thiab. Tus txawj. Tus me koj ces khi kiag puag sab pem los tau. Khi koj tau pliag peb nyaib peb. Khi koj kiag xwb, khi koj pliag peb nyaib peb. Ces yog nws tsis kam txoj loj tod no ces lawv muab txoj koj daws ob txoj. Phab lais phab pas noj hwv no hem li. Khais nguag tej tub neb khais xwb phab na. Qhov laus los tseem mas has, qhov puab yib los puas peb. Cov tus me Nplog tsis kam li, Nplog muag tus me ib tug tsis kam thiab, yuav muaj ob tug mas thiaj kam. Ob tug thiaj kam no ces ntshe kiag. Tus me no zoo nkauj na, Nplog tsis kam. Tus me no phem quav peb tsis yuav thiab. Tus me no koj tsis muab nws khi tsuag tsuag kom tag nrho tom koj. Muab txoj loj tom koj los khi tsuag. Ces laib os, hais mas hais tias tus me xwb no tab sis mab kam tus loj ntxiv. Tsam no peb twb ho los rau puag tom mab na. Peb los nres tsheb kiag ntawm mab ntawm no, ces muab yees na. Plaub tug. Peb hais peb yuav tus me puas tag kuv muab hais, peb yuav tus me tab sis mas thaum no hmo peb cov nyiaj 5 xees rau mab ces tag kis tuaj txog ces mab tsis kam na. Mab tsis kam ces mab yuav muag tus me aiv, tus pem toj, tus loj zog pem toj ntxiv thiab mab thiaj kam, yog tsis yuav tus pem toj ntxiv ces mab tsis kam li lawm. Thiaj li yuav tus pem toj zog no ntxiv. Kav liam na, ces puas tag peb pem xyuas laib khub niag maum me nyuam ntawd ntxiv ces txaus thaum thiab yom. Ces mab lub tsev nram no na, peb pem nram mab na. Saum no ces niag maum no khi, niag maum no khi ze zog nram no vaj los. Hab ntsuv, niag maum no nkaus li khi nram hav zog no yog. Niag maum no khi nram no dhau lawm. Me nyuam me tsis me. Peb laib ob peb tug nyuam nyuj no, ob tug nyuam nyuj nram qab no ces peb pais tsev na. Tsoom phooj ywg na, npaj siab na. Ces kwv no ua qhe tsav. Ua tus loj tas li xwb. Yog ua tus loj xwb. Npaj peb pais ua tom ua nees los yog kwv ib ua peb qhev, npaj no los yog ua peb qhev thiab. Li no wb ces, wb ces ua tus loj tas li, tus loj zaum nkaus xwb. Qhov tsab mus qhov twg los yeej muaj tus tsav tsheb los yus tas li. Xav qhov twg ces xaj xwb. Qhov twg ces xaj tiag tiag. Yog nom tus tub. Npaj tias wb yog nom tus tub los yog wb yog tub nom ne, yog wb yog tub nom. Pais tsev na. Pais ntawd. Ntshai los nag ntawd na. Ntshai los nag peb mas. Peb los nag thiab. Los poob plaws rau lub zos Thab Phuv na. Peb yuav nkag lub dawm tid ntawd, lub dawm pab xis. Zos Thab Phuv thiab poob nag. Tsis ntshai, txog no mas tsis ntshai. Zos Thab Phuv kiag, plawv zos Thab Phuv kiag na. Hmoob Muam Dib. Kev ces phem tiag tiag. Kev thiaj txawj phem. Ua tas pooj li. Phem tas tas. Ntov plaws puag pem kev pais Npab Nas dua lauj. Pab no ces kev Npab Nas ces nphob tiag tiag txoj kev sab tod na. Txoj kev Npab Nas txoj kev pais rau qub zos Qhab Qhaib na. Txoj no Nphob tiag tiag tsis muaj neeg pais hlo li. Tsheb loj mus tsis laib hlo li na. Pais tsheb cav nyuag dog dig xwb. Nphob tiag tiag. หลังมาเด้อเจ้าเอ้ย ทางนี้ไปเทปไปว่า Los nag tas zog, los txog taug kev ces nplog cab ib tug los txog taug kev no. Muab daum luag nws ploj ntais puag nrad. Cab mas ploj ntais puag nrad. Los txog taug kev ces muab daum rub daum ploj ntais puag nrad ces ob yawg pais pab na. Rov qab muab rub los na. Muab daum rub daum ploj ntais pem ploj ntais nrad xwb. Yuav daum puas haj na. Los txog no ces daum cab ib tug txog no ces ua siab muab tham haum ces ua siab muab yuav kiag thiab. Los nag dhau heev ces yees tsis laib rau sawv daws saib lawm. Los nag tiag tiag li. Los nag loj tas tas li lawm. Sab hauv no ntub tas li lawm. Nag loj dhau lawm. Peb los txog ib tog kev na, peb los txog tog kev no ces ntuj los nag loj tiag tiag. Tseem los yuav nplog tus nyuj thiab, yuav nplog niag maum nyuj thiab ces los nag loj tas tas li. So iav no thiaj li pom nyuj. Lam yuav, thaum ntawd muag ces lam yuav seb pais seb puas yuav laib kis nyuag puav. Laib li cas los yuav li ntawd, ho yog poob mas kawg coj mus yug thiab na. Los nag loj tiag tiag. Lub koos ntawd nws nyob nws ntawd. No ces lub no ces ntub tas thiab. Pom no koj, koj yog koj lub tsheb ntub tas li os. Ntub tas los me kwv ntawd. Yog los xov vaj xav. Los nag tiag tiag, so kub ntxwv, so xeem tuab tuab, so heev lawm. Los nag tiag tiag, koj tseem txoj phem thiab. Txoj phem rau twg na, tso qhov no xwb. Muab koj daim pam pem sob thiab. Daim pam pem muab ntxhua, daim pam los nag loj dhau, ces nplog pom tus nce, nce los. Los nag tiag tiag. Nplog tso pov tseg. Qhov no thiab tias hu kom nws poj niam quaj. Ua tias hu tsis laib no, hu tsis laib no los. Ub, yog tias qha peb los tev los. Ua cia mam tuaj npa xwb lawm. Tias nws nyiag los thiab, nyiag puag nroos los thiab ces sab na. Tus no loj tiag tiag. Txawj los no los txog ntua hauv lub niag zos mab zos nraum peb yuav niag maum nyuj cab taug kev ntawd. Tab sis mas los no loj tiag tiag, dej ces tseem npoos taug kev xwb. Los no loj tiag tiag sab nraud, tsis tshua pom kev pais li. Yog peb tseem nyob sab thab puv ces peb ces ntom ntom, peb kawg laib pw yoo tshaib sab nraud. Pais ntxiv los. Los no tsis muaj tsheb tuaj yog qhov no. Los txog laj khaib ntawm kuv niag kwv kho tsheb lawm. Nyuam nyuj koj twb dai tag los koj tseem quaj thiab. Tus maum no tseem qis tshaj tus tod thiab yom. Tus phawj tod mas nqaij tuab tiag tiag. Loj yuav cog kuv txiv nej niag heev dub tiag yom. Laib npaum no tus, plaub tus laib tsawg tus ne? Laib plaub tus tsib rau xya tus, tus me me quav yog. Thib no thiaj txaus thauj kiag. Tus me nyuam me, xyov twb tias txhob khi ces tso saud no ob yawg tsis kam li ces ob yawg muab khi. Pheej tseem yuav tso hub khev thiab. Nyuj me tshee tsis tshee los. Tus dawb dawb hauv nruab nrab, tus yog zog. Hub ntawd yog cuaj lab. Nyuj dhia dhia. Ces lub zog ib pliag nws, ob yam ib zaim pliag lawv loj kab koj piam ne. Tus no ces yuav xya txog tes tam sim no kiag na. No ces rab loj tom tas, kwj mis twb puv puv na, kwj mis twb puv tsawv lawm na. Kab tias tsis ntev kiag no ces xya na tus no na. No ces loj siab ntshua thiab. Tus no tus peb yuav tom kev na. Loj nag yees sawv daws saib na. Tus no ces loj tas zog thiab puv kawg thiab. Khub no yog khub maum me nyuam, peb yuav pub tim roob Nplog coj peb mus saib. Khub no yog tus kwv tsis pub muag lawm, tus kwv kom coj mus rau tus kwv yug. No ces cia khub no rau tus kwv nrab nyob pem Nplog pem Nas Vab pem, yog coj mus yug no ces tseg khub no rau yawg na. Ces tshuav tus nyuam txho thiab yuav muab nqis thiab tus nyuam txho. Ces peb yuav thauj peb tug mus rau Hmoob saib na. Thauj peb tug mus rau Hmoob saib. Ces tus nyuam txho puas tas peb yuav tus nyuam liab me me aiv es Nplog ho tsis kam no, Nplog kom peb yuav tus loj zog nrog thiab. Tus txho me no, peb yuav muab tus no daws tseg ces peb thauj tus liab me aiv no thiab, tus loj no thiab, tus txho me no thiab pais. Ces peb yuav tseg tus txho me aiv zog no. Tus no pob tw loj tiag tiag. Pob tw ces yom. Tus no heev tshaj Txooj Seem tus hnub yog. Heev los Txooj Seem tus, heev los Txooj Seem tus nruab nrab. Siab, nws siab thiab, tawg loj thiab tus no. Tus no tes taw loj thiab tus no pob tw loj. Peb thauj peb tug no coj mus rau Hmoob saib puag tom laj huab na. Saib lawv puas yuav na, lawv kom thauj rau lawv saib na. Peb sim muab thauj rau lawv saib. Cab tus txho me tawm plaws qhov no thiab. Tus koj tsis paub hlua kiag, tsis tau khi dua kiag na. Tus no phem tag tag tus no na. Phem tag tag li. Tsam los ces muab khi na, muab khi li no tag rau ces peb yuav npaj xa uas peb tug no coj mus rau lawv saib, saib lawv ho hais li cas.